Hah? Wah, urang ma tu, Wak? Wak, kami ka situ lo, Wak. Pailah. Wak, ka sikolah. Asia. Oi, Pik Banon. Lah dari tadi apak-apak conggah ko bagoyang sikolah ko. Iyo lah, dari urang siap salat subuah tadi lai, Wak. Hai. Ya, ya, adik, adik, adik. Ya, ya. Wai, indak bataratik. Gaek tu yo. Oi, gaek tu yo. Lah gaek di dalam sarawa itu. Eh, apak gaek? Gaek dak tahu diuntuang. A few moments later. Eh, panas dedek, Bang. Rana setan, babi, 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 babi. Babi, babi, babi. Loh, aku kok jadi kek gini? Puyu paja-paja nak bataratik lego. Cubolah, kajianlah den sakali lai. Den ka rumah patok kalian. Jaleh. Indak lai doh, indak. Oi, buek aja ayam tu lah. Ayam ngango tonggak sagadang tu ndak tampak. Oi, kambang, awas! Oi, paja ngango. Sepeda sagadang ko ndak tampak. Oi, Cici Den, baa kok ang berangan, Cici Den? Yo si kambang ko balari ndak pandai mancari jalan, ampia kalua mato den lai. Eh, eh, tunggu dulu. Tapi kok kamu samakin randah, yo? Jadi kama jo masuak SD tu lai? Wo, ko Pak Gaek yang tacirik dalam sarawa patang mah, wo. Onde Tuhan, ndak baa doh. Yang penting, aku lah samakin keren sakini kan. Samsudin tadi. Bombastic side eye. Tapi jan cubo-cubo lo maajak aku balikan lai. Hello? Hah? Lah batalu kuciang den. Udah pulang, yo. Dadah Samsudin Mar.